Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Who is the next president? Papa Gnassi International nomba elo afika mu ng'anda ekwachiba ukubwera kwaba Edgar Lungu, you are welcome sir. Fyonse ifyo nalufyenye pa chinso chenu nalilandile amashiwa yabi imiponto ishabipa ndelomba ubwelelo your excellency sir. Umwana nga acita realize ukutila kalubula wa bantu abantu bonse balelila nga ni nebo ni nebo nani ne Papa Gnassi wakulatarikishana na imwe ba former head of state amalumbo kuchipuna chenu ba ECL. Just forget about what I am, what, what about am, am I saying? Nalanapo ifintu fipali imwe fila fine mwalelako intungulu shimbi mwalishelela nacho shalikweta okulufyanya kuchinso chenu. Just reconcile to me. I want therefore deimo ilo ba secretary general banakachida bakakwata press conference kanishana aine I'm willing to come therefore kusalanda naine amashiwe ngafo kulanda ukukosesha Patriot Front ichipano na kuli yonse waperwa olupia lwakutiona wali Patriot mulebe pave mwisho ichi chipano teti muchisende ichi chipano cha bantu walumwali wa bantu abakosa nga mwali yapanda obwanga ku Angola nga mwali panda obwanga kwisa ku South Africa lokwisa na pamene tukamingilira pamana pa ocean pala pene pa Indian Ocean tukaku India olo tukakuisoko napongani kuitra napongani kuisoko wa buloshi olo tukaku heaven kuli Yesu Kristu kuti uyu muntu atushupa tulefwa tumfunye pano isambale sondele ya kutusha ichi chipani PF te chipani chakuti wapepe akufwaka olo wamwe wapepe nsunko olo wanobwa lwa mantala kwa msango wa shanuloka iyo ilanda mwangu ati shani shani katoisha I don't know ushile foku bomana PF do ili open ekwale foyo kwa kwa mwene tukuyurupia kuti aya noko yaba join nga wali ba popular not popular ku PF nga wali ba popular go ula oba join mutwale ekipanyi kyenu pantanshi not ati omuntu ono the PF ba HH bakainde ekirema na ministers benu bonse bena Jack Mwimbu aba ba very stubborn ba Jack Mwimbu mwalipisana na Gari Nkombo na bamwitwa ba bawa same nani. Don't show your tribal iyi ne mucho ingati mwali wa tribal mwali wa tribal zona abaume bonse abatonga mwali wa tribal mwali ona ula your tribe ero HH ngafuma popa mpando takwakaboka oketwa tindi mutongo katika pwechalo cha Zambia kapena na mufungwa kwalesa tamwakengiremo because of imwe mwalite mwisha Prophet Kambwili atile ku Southern Province tumwaimika ilibwe no muntu umbi umuntu umbi kuti aruza ngano vyosha ku Southern Province engo koto kudauta mwali nachikumana umbi is a provincial IPS arera ndati mailo baleya pa secretariat. Uni UPND uyo wacilanjibaila cimona kwati filya nakumonekele kuli ba Mao Sampa, kwati naine ndi willing sana nefya ba Mao Sampa ifya bupuba. Nacimweba ati stay away, stay away na secretariat ya Patriot Front. Lukwati mwali mu opposition, ni bana ni ba PF abalesa kulya ku secretariat ya UPND. Ba PF balikwete na bene amaka kufuati bengapanga gari nkombo no ku nomba because of imwe mwali united, mwali shefyo mwalechita. Mao Sampa is a foolish person, is a foolish guy. Ule foko na ule chipani cha Patriot Front because of na bampele ndalama alepanga ma convention aya povatyo. Miya mweli daile Papa Gunas kuli mwe mwe wale dauta Papa Gunas lesa miberero ruseta mwishibefu mule dauta mwiba kwati Thomas ero Yesu amulangishe mu minwe atile ati awe taiwe Yesu ati ndefo kwikata mu minwe shobe mune mufilaso nde milomba mwe wa munina ni tintu koshipati nde lomba na kuli ba secretary general. Now I am recognized ninchitali kukona ninchitali bana kachinda nimi chitali recognized as a secretary general. You are man enough. I love you, honorable bwana Kachinda. Tungurure chipaninga ninchitayobe naifika mangu taipila pamo honorable bwana Kachinda. Waya bakalamba bonse bachibakola ba GBM, bakambwili, ba mtoto kafwaya, ba mundubile, ba chitaruchurufya, ba kampyongo, a lot of people bachitali recognize you na Kachinda ati kuti you are secretary general bonse kupera muchindi na bachitotera nga we mai we mai ine kapuchuchu fye ine bonani auti nditarakishana honorable bwana Kachinda. Ndefwa next press conference ndefwa kwimira pachintambo kwisaeba abantu parwa ba Mao Sampa inena litumpako ila na ndefwa kwimboro mboro kwa former head of state Chagwa Lungu ubwerere, come back. I love you Iseo Papa Gunas International. Ndefwa nalitumpa ine ba Mao Sampa ine nalitumpa na ba mwana monta na bakapungwe abantu bonse balemiseka pabupuba. Why you can go to associate na UPND? Tulefwa UPND mu 2020, mu 2026 yambeko ileya ubuteko bwakainde chine munatuna kadabo tamuli film of people. Ara abantu bali ntemwa ino mpando ndelo mbako fye wabukanya mu constituency chairman. I will promise you wa MCC ine nkapitisha MP mukanyama constituency because of abantu bamuno kwanyakanya constituency bali ntemwa noti mulemona abo bantu abarushishe MP bale mibepa bana Kachinda. Ine I will promise you tukapingana nawe bana Kachinda. President akapita, MP akapita, mayor akawina, ama councillors bonse bakawina under my regime. Papa Gunas International Shingalande thing lesampane bonse mone pa bro. God bless you in Jesus' name. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go. Audio.